Цыбаев, Бурятия, параллельный зачёт, город Москва. На ковре победу одержал Ильдус Гениатуллин.